Tá cara liom agus tá gnó aige trasna na Cearnóige agus dúirt sé go mbeidh an áit seo an-oiriúnach do bricfeasta le Gaeilge agus nuair a tháinig mé anseo don chéad uair is an rud is iontach ar fad ná go raibh Gaeilge ag an leasbhainisteoir Leslie agus ceapaim gurb é sin an rud a sort a spreag dom an bricfeasta le Gaeilge a bhunú anseo agus is deas an áit é, tá togha agus rogha de bia ann, tá an foireann an-chairdiúil, tá an bia blasta agus tá sé ar praghas réasúnta. Agus is breá le Gaeilgeoirí teacht anseo mar is cuid, mothaíonn siad go bhfuil an pobal ann, sórt, go bhfuil pobal ann faoi leith, bainte leis an áit agus tá sé bríomhar, tá sé gnóthach, is féidir daoine an Ghaeilge a chloisteáil agus iad anseo. So bainim an-taitneamh as a bheith anseo i bhur comhluadar agus tá súil agam go mbeidhimid anseo le fada an lá.